ХӀурмат кӀудияб жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Киназдаго ракӀ-ракӀалъго баркула жакъасеб хирияб рузман къо, ТӀадегӀанав Аллагьас баракатгун, рахӀматгун тӀаде бачӀараб батиги, нилъер хварадаса гӀазаб босиялъеги чӀагоязул мунагьал чуралъе сабаблъунги БетӀергьан Аллагьас гьаб хирияб рузман къо гьабеги. ХӀурматияб жамагӀат, хириял диналъул вацал, жакъасеб вагӀза нилъеца цебе-цебеккунги гӀемер бицараб, бициналда рекъон натижа жиндир дагьаб бугеб ва амма нилъеца гьеб тӀубазабиялдалъун БетӀергьан Аллагьасул рахъалъан натижа, ай натижа абураб жоялъул магӀна ккола, нилъее кьолеблъун бугеб хиралъи Аллагьасул рахъалъан гьеб кӀудияб букӀин хӀисабалде босун, цо дагьабго рехсей гьабизе бокьун буго баян гьабизе, жамагӀат гьабун как баялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Щайгурелъул, хириял диналъул вацал, нилъеца пикру гьабе, нилъ щибаб къойил эхеде рахъараб мехалъ, эхеде рахъин бугоха гьеб, БетӀергьан Аллагьас нилъ чӀаго тей. Нилъее жегиги гьеб къо БетӀергьан Аллагьас рахӀматлъун нилъее гӀумруялда жаниб цо къо жеги тӀаде цӀикӀкӀине гьаби. Гьелъ нилъ эхеде рахъараб заманалъ, нилъ чӀагоги ратараб заманалъ, нилъеца шукр гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасе: «Я Рабб, я БетӀергьан Аллагь, дуе хӀамдги реццги шукру бугоха, БетӀергьан Аллагь, дие гьаб къо кьуралъухъилан», – абун. Нилъ гьанже радалиса эхеде рахъараб мехалъ, цо нужер дир букӀунеб батула гъоб ва гьединго нужерги щивасул букӀунеб батилин абун ккола ракӀалда, радалиса рахъараб мехалъ, щиб жода цӀияб жо рагӀинилан абунха. Щиб жода цо бакӀалда цо жо ккун буго абун. Щай нилъ батӀа-батӀа бакӀалъан гӀемерал харбаца хагазарун ругелъул, дагьаб цебегӀан нилъеда лъала нилъ гьаб цо пандемиялъ рукӀана дагьал хагазарун, хӀинкъизарун, цингиги битӀахъ абизе ккола щивав чияс, щивав чияс ракӀалда ккун букӀана живги унтила, живги гьеб больницалде ккела, больницалде ккун хадув гьенив я чӀаголъила, я нахъвуссина. Цинги я ахираталде инилан абун, гьединаб пикру букӀанаха щивав чиясда жаниб, щай хӀинкъи букӀана гъоб. Нилъеда лъалареб унти тӀаде бачӀун букӀиналъ. Гьелда хадуб байбихьана цо мобилизациялан абун, гьелъги зал хагазаруна, гъол умумул улбул жодор лъимал, докире, армиялда арал яги армиялдаса рачӀарал ва гьединго армиялда ине заман щвараллъун ругел чагӀи, гъузда жаниб букӀана хӀинкъи. Цинги гьанчи нилъеца хал гьабураб заманалъ нилъ руго, хириял диналъул вацал, жегиги хӀинкъиялда жанир гьаб дуниялда лъугьа-бахъун бугебщинаб жо, хасабун гьеб Палестиналда жаниб. Гьел цингиги гьеб щиб хӀалалда нилъ ругонаниги, нилъеца пикру гьабизе кколеб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъ рукӀин исламияб диналда. Ил гьеб буго нилъее рохел. Нилъ БетӀергьан Аллагьасул диналда рати, аварагасул суннат тӀубалеллъун, аварагасул умматалъул чагӀилъун нилъ рати, ил гьелъул нилъеца пикру гьабулеб бугонани, АлхӀамдулиллагь, я БетӀергьан Аллагь, дун дуца бусурманал эбел-инсуги гьавуна, дун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам умматалъул чиги вуго абун, гьагъаб жоялъ нилъер ракӀ гӀодобе ччалеб бугонани, гьеле гьеб бакӀалда буго нилъер, ай, гьабулеблъун бугеб гӀамал лъикӀаб рахъалдехун жиб буссараб. Ва амма гьелъги нилъ гӀодоре ччалеб гьечӀонани, хириял диналъул вацал, нилъеца нилъер иманалъул хӀалбихьи, иманалъул нилъеца хал гьабизе ккола, гьединаб къагӀидалъ нилъер ракӀ гӀодобе ччалеб гьечӀонани, нилъер диналда жаниб, иманалда жаниб жагъаллъи цӀикӀкӀун букӀуна. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьаб жамагӀат гьабун как баялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ абунани, нилъеда лъала, нилъ хун хадур, нилъ цониги чи гьаб дуниялалъул рокъов толаревлъи. Нилъер мисалалъ босун, росулъа гӀадатлъун билълъанхъараб жо буго, чи росулъ хун вукӀин хабар лъараб заманалъ, цингиги нилъер гьанисан будунас къватӀибе ахӀула, «Ла илагьа иллаллагь» абун, лъабго-ункъо нухалъ, гьеб мехалъ нилъеда лъала росулъ хвел ккун букӀин. Нилъеца гъоб ракьаги чурула, мусруги бала ва гьединго жаназалъул как базе гьаниб масжидалда жанибги босула. Гьанна нужеца хал гьабеха, пикру гьабе, хириял диналъул вацал, жаназалъул гъоб ракьа нилъер масжидалда жаниб малиялдаги лъун кинаб къагӀидалъ бачӀунеб? Как балесеги, баларесеги. Нилъеца гъов чиясе нугӀлъи гьабула, гъов чияс шагьадатги битӀулеб букӀун батанани, ва гьединго дуниялалъул рокъоб какги балеб букӀун батанани, ва амма нилъеда бихьулеб бакӀалда гъос гъоб балеб гьечӀоха, гурищ? Кин бугони нилъеца гъов чиясда жаназалъул как бала. Бусурманаб, цингиги лафзал жиндир къватӀиса, кӀалдиса къватӀир ун ругонани. Ва амма, хириял диналъул вацал, инкар гъов чияс гьабулеб бугони диналда, гьеб мехалъ гьаниб масжидалда жанивги гъов вачунаро. Гьебги гьечӀищха хӀинкъи бугеб жо. Масжидалда жанив вачин, жакъа нилъеда лъала, как базе жо гьаб бакӀалде я рузманалде, я какде хьвадулев гьечӀонани, гьев чиясда, ай, витӀахъе жинда вачӀин бажаричӀонани, вегун гӀаги гьев чиясда как бала нилъеца гьаб бакӀалда жаниб. Ай, жаназалъул какха. Вегун гьев чиясда как бала. Ай, нилъер гӀадатияб къагӀида нилъеца шаргӀияб балеб гьеб жаназалъул как. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъеца хал гьабе, чӀужугӀаданалъулги, дуниялалъул рокъой жий гьей чӀужугӀадан кӀаз бан, мисалалъ босун, рас баккун хьвадулей йигонани, гьей чӀужугӀаданалъулги рас баккун букӀунаро жаназалъул как балеб мехалъ. Жаназалъул как балеб мехалъ гьелъул кинабниги къаркъала гӀаврат бахчула. Гьелцингиги гьединаб жаназалъул как базе жиндие заман щвелалде цебе, жеги БетӀергьан Аллагьас нилъее кьун гьечӀищ, хириял диналъул вацал, как базеги, кӀал кквезеги, исламиял кинаниги шурутӀал, арканал тӀад росун гьел тӀуразе сахлъиги кьун буго БетӀергьан Аллагьас, гьеб кьун бугегӀан заман нилъеца гьелдаса пайда босизеги ккола. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьеб нилъер ракьа хабалъе лъун хадуб, гьеб бакӀалдаса нилъер кинаниги гӀагарал божарал ун хадур, нилъеца рачӀеллъун ругел какал, нилъеца гьоркьор реччараллъун ругел жамагӀат какал, хьвадичӀел жамагӀат какал, кинабниги жо гьанже нилъер цо вагӀза-насихӀаталда лъугьун кколаро, нилъеда цебесан боржун ин бугеб къагӀида, нилъеца гӀадада биччараб заманалъухъ. Нилъеца тӀубачӀеблъун бугеб БетӀергьан Аллагьасул дин шаргӀалъул, аварагасул сунналъул, гьеб кинабниги жо бищун талихӀ къвараб заман букӀуна инсанасул, жиб кинабниги жо нахъе буссинабизе жинда бажарулареб хӀалалда жив ккараб заман. Гьеб бугоха нилъеца абураб, гъоб жинда тӀад жаназалъул как балеб заман, жинда цониги жо нахъ буссинабизе жиб бажарулареб. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъ рукӀуна керен бухулел имам Магьди кидидил вахъин вугев. Имам Магьдил бодулъ рукӀине къварагӀун бугила, жиндиеги вагъизе къварагӀун бугила имам Магьдил бодулъилан абун. Ва амма жакъа нилъеца хал гьабе, росдал имамасул бодулъе жинда вукӀине кӀолей гьечӀонани, имам Магьдил бодулъе кин вукӀунев? Росдал имамасул бо кин? Гьеб буго нилъер жамагӀат. Имамасда хадуб жамагӀат гьечӀонани, жив жамагӀаталда вачӀинеги гъов чиясда бажарулел гьечӀони, имам Магьдил боялъул щибизе жакъа нилъеца бицинеб? Нилъ хӀадурунищ ругеб имам Магьдил бодулъ рукӀине? Бокьила щивав чиясе имам Магьдил бодулъ рукӀине? Ва амма имам, росдал имамасул бодулъ вукӀин, хӀакъикъаталда жив рекъечӀев чи имамасул бодулъги рекъон вукӀунаро. Имам Магьдил бодулъ. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъер цингиги рагъде ритӀизе кканани, хӀакъикъаталда цо кодоб кинаб къагӀидалъ автомат кквезе кӀоларев чи рагъде витӀулеб къагӀида букӀунаро. ХӀатта дунявияб гьеб армиялъул законазда рекъонги гьев чи кӀиго-лъабго моцӀалъ, хӀатта нилъ армиялде нилъеца лъимал ритӀараб мехалъ, армиялда букӀуна учебкайилан абун, лъабго моцӀалъ гьабула учебка. Абуларищха, армиялда арал киналго чагӀазда лъалеб жо бугеб. Щай гъоб автомат жинда речӀчӀизе кколеб къагӀида лъалеб гьечӀонани, я гъос жиндаго речӀчӀула, я аскӀов вугесда гъос речӀчӀулеб букӀиналъ. Гьелъ гъолъул речӀчӀулеб кинабниги къагӀида гъов чиясда лъазе ккола, кодоб гъов чиясухъ автомат кьезе кканани. ХӀатта милициялда жо, полициялда лъугьананиги гьев чиясухъ гӀемераб заманалъ кьоларо ярагъ. Доб заманалъ кьоларо, ханчил лъаларо. Гьелцингиги гъов чи хӀакъикъаталда жинца учебкаб жоги лъугьун гурого, гъов чиясухъ кодоб ярагъ, цинги хӀакъикъаталда гьеб кьезеги кьоларо. Жакъа нилъеца хал гьабеха, хириял диналъул вацал, гьеб имам Магьдил бодулъе нилъ рукӀине кканани, доб учебка жинца проходить гьабичӀев чиясул мисал вукӀинарищ, жакъа росдал имамасул бодулъ рекъечӀев, ай бодулъ рекъечӀин абураб жоялъул магӀна ккола, росдал имамасул жамагӀаталда жанив жив гьечӀев. Имам Магьдил бодулъги гъов вукӀунаро, хириял диналъул вацал. Щай? Гьанисанго гъосие гъоб учебка гьечӀолъиялъ. Гьанисанго гъосие гъоб учебка гьечӀолъиялъ, дов цинги имам Магьдил бодулъе жив вукӀине кканани. Гьелцинги гьанисан нилъеца хал гьабун, нилъеца гьанисан хӀадурлъи гьабун, гьединаб къагӀидаялъ гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, хӀадурлъи имам Магьдил бодулъ нилъ рукӀине кканани. Гьеб буго нилъер, мисалалъ босун, цо чиясда нилъеца абула: «Щай мун какде вачӀунарев?» Гъос абула: «Жиндир заман букӀунаро». Заман букӀунеб заман бугелъул боголилги рогьалилги как. Гьеб бакӀалда сундулниги машгъуллъи букӀунаро, рогьалил машгъуллъи букӀуна макьида, боголил машгъуллъи букӀуна телевизоралда цебе. Гьеб жакъа бокьарав чиясда нилъер лъала бихьиназдеги руччабаздеги. Ва цо боголил заман жакъа нилъер щол буго гӀага-шагарго 7-ялда бащд хӀалтӀараб заманалъ. 7-ялда бащд хӀалтӀараб заманалъ жив рокъов вачӀанар жиндир гьабулеб жоги гьечӀонани, какде щай вачӀине бегьиларо. БетӀергьан Аллагьас жив ахӀулеб мехалъ гьеб как жамагӀат гьабун базе. Гьединго, хириял диналъул вацал, доб жакъа нилъер рогьалил какде рачӀин, хасабун гӀолохъабазда жаниб буго жо буго гьаб, рогьалил какде рачӀин цо кӀудияб жинца хӀаракатчилъи гьабурав чилъун рикӀкӀунев вуго живго жинцаго. Живго жинцаго, ай кӀудияб жо жинца гьабурав, ай подвигха гӀурус мацӀалда абунани. Цо подвиг гьабурав гӀадин. Ва амма нилъер цереккун рукӀарал, нилъер кӀудиял чагӀи, нилъер жамагӀат чагӀи, гьезие гьеб гӀадатияб жо букӀана рогьалил какдеги боголил какдеги рачӀине ва гьединго цогидал какдеги рачӀине. Жакъа нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, нилъер гьаб масжидалда жанив чан чи вачӀунев рогьалил какалдеги, чан чи вачӀунев боголил какалдеги. Гьанчи цогидал каказда рикӀкӀанани, дов Беки хӀажидеги, гьав МухӀанаби хӀажидеги ва гьединго КӀуйда хӀажидеги лъабго кӀудияв чи вукӀуна бакӀалда цогидал каказдаха. Ва амма, хириял диналъул вацал, жакъа гьаб масжидалда сверун ругел кӀудиял чагӀи щай рачӀин бегьиларел гьеб как базе? Ва гьединго масжидалда сверун 40 рукъ бугев чиясул, как ахӀулги букӀун рокъов гьев чиясул бараб как рикӀкӀинарила, ай, какил кири щвеларила, как гъусул рикӀкӀина, тӀубараблъун букӀина, ва амма какил кири щвеларила, хириял диналъул вацал, 40 рукъ ункъабго рахъалдехун жиндир бугев. Гьелцинги как ахӀулги букӀун рокъов чӀезе хӀакъикъаталда бажарулев инсан, гьев къуватав инсан вуго. Кутакалда къуватав инсан вуго, амма, хириял диналъул вацал, загӀиплъи лъала нилъер кида? Аллагьасда цере рахъараб мехалъ. Цо дагьабго рехси гьабизего, хириял диналъул вацал, хасабун гьаб рогьалил какалъул, рогьалил какалъул хиралъиялъул. ТӀоцебесеб рогьалил какалъул хиралъи, хириял диналъул вацал, гьеб рогьалил как бан щив чи вугонаниги, гьев чи вукӀунила абулеб буго Аллагьасул кверщаликьа. Ай Аллагьас гьев чи гьеб къоялъ цӀуни жиндирго тӀаде восулев вуго. Гьев чиясда гьеб къоялъ тӀад балагь биччалеб гьечӀо. Нагагь холев вугонаниги, шайтӀаналда кӀолев гьечӀо гьев чи къосинавизе. Гьеб къоялъ гьев чиясе къадар бугонани, шайтӀаналда гьев чиясда аскӀовги вачӀун гьев чи рухӀ бахъиялда аскӀов мекъи ккезавизе кӀолев гьечӀо. Гьеб гьечӀищ, хириял диналъул вацал, жакъа нилъее бищун къваригӀараб жо? РухӀ бахъулеб лахӀзаталда нилъер иман цӀунизе. Рогьалил какде жив вачӀарав чи жамагӀат гьабун как базе, гьев чиясе БетӀергьан Аллагьас гьеб кьолеб буго. КӀиабилеб, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясе жинца сордо борчӀарабгӀанасеб кири кьолила. Сордо борчӀарабгӀан кинаб къагӀидалъ кьолебилан абунани, ТӀадегӀанав Аллагьасул малаикзаби рукӀунила, жал къасе къад рукӀунел батӀа-батӀал малаикзаби рукӀунев. Къасе рукӀунел цо, къад рукӀунел цогидал. Цоцаца хисулеб мехалъ цоцада гъоз абулеб буго, цингиги, ай пост кьураб хӀисабалдаха. ТӀадегӀанав Аллагьасда жал цере рахъараб мехалъ, гьел малаикзабазда гьикъулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас жиндаги лъан букӀун бугеб хӀалалъ. Ай Аллагьасда лъаларищха кинабго жо? Лъанги букӀун бугеб хӀалалъ Аллагьас гьикъулеб буго, нужеца жиндир лагъзал сундайилан таралилан абун. Гъол малаикзабаца абулеб буго, жодоца гьел танила жал рачӀунеб мехалъги унеб мехалъги жодоца как балелъул. Лъабабилеб, хириял диналъул вацал, гьев чиясе БетӀергьан Аллагьас мунафикълъиялдаса вацӀцӀад гьавулила. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чи мунафикълъиялдаса вацӀцӀад гьавула. Щайгурелъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, Абу Гьурайратидасан бицараб: «إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». ولو حبوا абулеб буго, хириял диналъул вацал, хӀакълъунго мунафикъзабазе бищун захӀматаб как бугила боголилги рогьалилги гӀуж. Щай, цогидал гӀадамазда вихьулев гьечӀолъул гъов какде вачӀина, жиндирго жаниб ракӀалде фахру бачӀине гъосул бакӀ гьечӀолъул, ай кӀиябго бецӀаб заманалъ вачӀунев чи вуго. Гьелцингиги рогьалиде вачӀине кканани жинца хинаб бусен тезе кколеб, къаси вачӀине ккани жинца телевизор тезе кколеб, боголил какде. Гьелцингиги гьезда лъалеб букӀараб илан абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб рогьалилги боголилги какалда жаниб бугеблъун бугеб хиралъи, гьел хъурщун рачӀинаанила гьеб каказдилан абун. Гьеб кӀиябго какалде хъурщун рачӀинаанила. ولو حبوا абураб жоялъул магӀна буго хъурщун рачӀинаанила, хириял диналъул вацал. Гьелцингиги ТӀадегӀанав Аллагьас, хириял диналъул вацал, гьеб рогьалилги боголилги какалде вачӀунев чиясе мунафикълъиялдаса вацӀцӀалъи ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясе кьолила. Ай, мунафикъ вуго, хириял диналъул вацал, гӀазабалъул рахъалъа метер къиямасеб къоялъ кафурзабадасаги гучаб цӀикӀкӀараб жодое гӀазаб гьабизе вугелъун вугел чагӀи. Кафурзабадасаги. Гьединго ункъабилеб, Къиямасеб къоялъ гьел чагӀазул гьурмал рукӀунила гвангъараллъун, ай цогидал бусурбабаздаса, муъминзабаздаса тӀокӀаллъун рукӀунила гьеб, хас гьабун рогьалилги боголилги какалда жал хьвадулеллъун ругел чагӀи. Гьединго, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасде жодоца рохел бицинги гьеб нилъеца бицана, ва гьединго анлъабилеб, жинца гьеб рогьалил как бан щив чи вугонаниги, рогьалил какги бан жив масжидалда гӀодов чӀанани, гьеб жамагӀат гьабун какги бан, бакъ баккизегӀан жинца тасбихӀ гьабиялда, тагьлил гьабиялда, ай зикру бачиналда жинца тӀадчӀейги гьабун, бакъ баккун хадуб жинца ишракъалъулги гьединго зухӀаялъул как бан хадув щив чи вугонаниги, гьеб хӀалалда жив масжидалда жанив вугев, ТӀадегӀанав Аллагьас хӀажгун, гӀумрагун, хӀаж-гӀумра гьабураб гӀанасеб кири Аллагьас гьев чиясе кьолила. Тамма, тамман, тамман абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀубараб, тӀубараб, тӀубараб хӀажгун гӀумра гьабураб гӀанасеб кири ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясе кьолила. Жакъа нилъеда лъалаха, хириял диналъул вацал, гьеб хӀаж-гӀумра гьабизе кканани, кигӀанаб расход нилъер унебали гьеб бакӀалда. ГӀумраялъул цо дагьаб дагь ананиги, хӀажалъул цингиги гӀезегӀанасеб гӀарац уна жакъа, цингиги гьеб хӀаж гьабизе кканани. Гьеб рогьалил какалдаги вачӀун, бакъ баккизегӀан жив масжидалда чӀанани, ТӀадегӀанав Аллагьас кьолеб буго, хириял диналъул вацал, гьев чиясе гьеб хиралъи. Гьединго, хириял диналъул вацал, ризкъиги гӀатӀид гьабулела ТӀадегӀанав Аллагьас гьев рогьалил какде хьвадулеллъун вугев чиясе. Жакъа нужеца хал гьабе, бокьараб, кафурзаби рукӀананиги, бусурбаби рукӀананиги, гьаб дуниялалъул рокъор жал жодое ТӀадегӀанав Аллагьас ризкъи кьурал чагӀи, гьел чагӀи ратулел руго, гьаб хъахӀлъи балелде жал хӀалтӀудеги ун, гьаб бакъ тӀерхьинегӀан жал цингиги дунявияб ишазда жал машгъулаллъун. Ай, гъолъул бичӀчӀинабизе цингиги бокьаралъун магӀна ккола, бакъ баккизегӀан гьагъал чагӀи кьижунгутӀи. Ай, радалиса хеккоги рахъун, жал хӀалтӀизе унел чагӀазда баракат букӀуна, хириял диналъул вацал, гьеб ТӀадегӀанав Аллагьас кафурав чи вугонанигицин гьев чиясеги ризкъи кьолила. Гьединго, хириял диналъул вацал, кӀиго ракагӀат, цингиги гьеб нилъеца бараблъун бугеб рогьалил какалда цебе, рогьалил какалде бараб кӀиго ракагӀат, гьеб хирияб бугила гьаб дуниялдасаги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоялдасаги. Гьанже нилъеца хал гьабе, кӀиго ракагӀаталъул суннатаб как, рогьалил какалда цебе бараб, гьаб дуниялдасаги, дуниял жаниб бугебщинаб жоялдасаги гьеб лъикӀаб батанари, хириял диналъул вацал, нилъеца балеблъун бугеб рогьалил какалъул щиб хиралъи букӀинареб? Гьелъул нилъеда жакъа бицун рагӀалде бакӀарулареб хиралъи букӀуна. Гьединго гьев чи метер къиямасеб къоялъ жужахӀалдаса хвасарлъиги алжаналдалъун рохел бицинги бугила. Цингиги жакъа, хириял диналъул вацал, лъиха бокьилареб метер къиямасеб къоялъ нилъее жужахӀалдаса хвасарлъиги алжаналъул рохелги бицине? Гьеб цинги щивав чиясе бокьулеб жо буго, бокьулеб жо босизе БетӀергьан Аллагьас жакъа дуниялда нилъее ихтиярги кьун буго. Гьединго анцӀабилеб хиралъи буго, хириял диналъул вацал, рогьалил как баравлъун вугев чиясе жамагӀат гьабун, жив масжидалде вачӀун, гьесие кьола бищун кӀудияб нигӀмат алжаналда жаниб. Гьеб бищун кӀудияб нигӀмат щибилан абунани, гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, алжаналда жаниб БетӀергьан Аллагь вихьи. Гьединаблъун бугеб алжаналда жанир ругеллъун ругел чагӀазул гӀишкъу букӀунеб буго, гъолгущинал нигӀматал ругонаниги, БетӀергьан Аллагь вихьи. Гьеб рогьалил какалде вачӀаравлъун вугев чиясе, гьелда тӀадчӀейги жинца гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас, хириял диналъул вацал, гьев чиясе кьолеб буго гьединаблъун бугеб кӀудияб нигӀмат, жив БетӀергьан Аллагь гьеб алжаналда жанив вихьи. Гьединго, хириял диналъул вацал, аварагасул ГӀумар ибн Хаттабидаса бицараб хӀадисалда абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гӀанин Набийи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀана жинца абулев: «Ман салла фи масжидин жамагӀатан 40 лайла, ла тафутугьу ар-ракгӀатал ула мин салатил гӀиша, катабаллагьу лагьу бигьа гӀиткъан минан нар». Щив чи вугониги жинца 40 къоялъ, 40 къоялъ жамагӀат гьабун, как балде тӀадчӀей гьабун, хас гьабун гьеб боголил, жинца тӀоцебесеб ракагӀатги борчӀичӀого, гьев чиясе ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀалдаса хвасарлъи, жужахӀалдаса вацӀцӀалъи хъвалеб буго, хириял диналъул вацал. 40 къоялъ жинца гьоркьоб беччечӀого, хас гьабун гьеб тӀоцебесеб ракагӀат гьоркьоб беччечӀого, гьеб какде жив хьвадаравлъун вугев чиясе. Гьединго, хириял диналъул вацал, цо къоялъ аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго Абу Гьурайратидаса бицараб хӀадисалда абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу: «Ата Набия саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ражулун агӀма». Цо къоялъ цо бецав чи вачӀанила аварагасухъе, жинда салат-салам лъеяв. Ва бецав чиясги абунила: «Я Расулаллагь, я Бичасул авараг, лайса ли къаидун, يقودني إلى المسجد». Жиндие гьечӀила, жиндие кумек гьабулев чи, жинда цадахъ вачине чи масжидалде, цинги жинца щиб жо гьабилилан абун, рухса жиндие тӀалаб гьабун гьикъулев вуго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас гъосде абулеб буго, дуе гьелъухъ рухса бугилан абун. Кин бугонаниги, فلما ولى دعاه, гьелдаса хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов чи ахӀулев вуго, гъов бецав чи аскӀове. Бецав чи аскӀовеги ахӀун, هل تسمع النداء بالصلاة؟ Аварагас гьикъулеб буго гъосда, дуда как ахӀул рагӀунищила? Гъос абулеб буго, نعم, рагӀунила. فأجب. Дуда рагӀунеб батанани, дуца жаваб гьабила, мун какде хьвадайилан абулеб буго аварагас, ай жамагӀаталъ мун как базе масжидалде айилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жакъа хал гьабе, хириял диналъул вацал, бецав чиясецин гьечӀеб мехалъ рухса, жакъа канлъиги бихьулев, вилълъанхъизеги кӀолев, сахлъиги бугев, цӀад гӀазуги бал гьечӀеб заманалъ, хӀакъикъаталда как ахӀулги букӀун, нилъеца бицинаро дова рикӀкӀад вугелъун вугев чиясе, гьаб бакӀалда аскӀорги ругел, ва гьединго ине бокьараб бакӀалдаса жинда гьеб бакӀалде ине жиндие сунцаниги гӀузруги гьечӀого, гьеб бакӀалде инеги жинда бажарулъун вугев чи, хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, какде вачӀинчӀого вукӀине кӀвей, нилъеца дагьаб цебегӀан абухъе, гьев чи вуго къуватав чи жиндаго жанивха. Ва амма Аллагьасда цеве гьев чи вуго кутакалда загӀипав чи, иманалъул рахъалъанги ва гьединго жиндирго къаркъалалъул рахъалъанги. Жакъа, хириял диналъул вацал, нилъеца хал гьабе, нилъ рукӀуна керен бухулел, цинги доб авалалда абухъе, керен бухулел, дица дила гьаб исламалъе гӀоло рухӀ кьезе хӀадурарав чи вугилан жо. Исламалъе гӀоло рухӀ кьезе хӀадурарав. Ва амма, хириял диналъул вацал, Аллагьасе гӀололъун жиндир хинаб кровать тезе кӀоларев чияс кидениги Аллагьасе гӀоло рухӀ кьоларо гъов чияс. Рогьалида жиндир хинаб кровать тезе кӀоларев, жинца гъудин керен бухулев вукӀунев исламалъе гӀоло рухӀ кьезе хӀадурулин абун, гьеб радалиса эхедеги вахъун, жамагӀат гьабун как базе ине бажаруларев чияс абулел рагӀаби гьел гуро, хириял диналъул вацал. Цин, а вац, мун рогьалил как базе, боголил как базе масжидалда, ва им хадуб бицине бегьил дуца гьаб диналъе гӀоло рухӀ кьезе мун хӀадурарав чи вугилан абун. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее къуватги хӀалги тавфикъги кьеги, гьабцинги нилъеца гӀемер бицинеги бицараб ва гьединго гьалъул хиралъиги бицараб, гьалъул хӀинкъи кьейги бицараб, ат-таргъиб ва таргьибилан абун буго гьаб тӀехьха. ХӀинкъи кьейги ва гьединго хьул лъезабигилан абун. Цин жамагӀат какалъул хиралъи бицана нилъеца, хадуб бицана нилъеца, жамагӀат гьабун как барав, как бай таравлъун вугев чиясе букӀунеб бугеблъун бугеб цингиги гӀазаб жакъа дуниялдаги метер ахираталдаги цинги Аллагьасда цебе. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рукъ буго, нилъер кин бугонаниги нилъеда тӀаса ине бугеб рукъ. Абадияб рукъ буго нилъер ахират. Жакъа цингиги доб нилъеца абунаха, лъабго чи гур нилъер гьаб бакӀалда къаде, бакъанил, маркӀачӀо какда лъабго чи вукӀун, лъабго кӀудияв чиха. Цо цӀикӀкӀун рачӀунелги рукӀун тӀаде. Цо дагьал боголил какдеги хатму салават бугеб мехалъ жигиги цӀикӀкӀун ва гьединго рогьалил какдеги, алхӀамдулиллагь, гӀолохъабацаги байбихьун буго рачӀине ва гьединго кӀудияцаги байбихьун буго рачӀине. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, жакъа цо жо ккараб мехалъ гурха рачӀине ккола нилъ, цо жо ккелалде рачӀине ккола. Нилъейго цо жо ккелалдеги рукӀине ккола нилъ хӀадурараллъун, нилъеда лъаларелъул. 70 сон барав чиясда цеве ккезе бегьула 15 сон барав васги. Нилъеда гьеб лъаларо. Гьелцингиги гьаб хвел абураб жо нилъее БетӀергьан Аллагьас балъго гьабиялда жаниб кӀудияб хӀикмат буго. Нилъ гъоб хвалде хӀадуризе рукӀине. Гьелцингиги жакъа нилъ цингиги хвезегӀан, ай херлъизегӀан, гьаб дуниялалдаса кепги босун, херлъичӀого цингиги дуниял танани нилъеца щиб жо гьабилеб? Гьелцинги доб 74 сон барал чагӀи, жакъа нилъер масжидалда рукӀине доб ригьалда рахарал чагӀиги гьечӀонани, жакъа бачӀунеблъун бугеб нилъер кӀудиял чагӀазул гӀел буго 60, 65 сон бараллъун ругел чагӀи. Гьел чагӀи щай рачӀин бегьиларел? Гьел чагӀи щай рачӀунарел абун гьадин битӀахъе суал буго. Гьев чиясда кколечӀо хӀакъикъаталда жив кӀудияв чи, жиндир уже лъималги ругев, лъималазул лъималги ругев, кинабниги магӀишат яшавги жиндир, цингиги гьабизе къватӀив вахъине ккезеги кколаревлъун вугев чиха. Ой, какде вачӀана, чӀумал сверана, зикру-тасбихӀалда вукӀана, кӀвараб гьаб диналъе кумекги гьабуна, гьеб гурищ, хириял диналъул вацал, гьев чиясе талихӀ, жо цингиги хвалде хӀадуриялъул. Хвалде хӀадуриялъул цо гали тӀами гьечӀищ гьев чиясда. Жакъа 60 сон барасдаги, 65 сон барасдаги, 70 сон барасдаги кколеб гьечӀо жив кӀудияв чилан абун. Жакъа нужги кӀудиял чагӀи гьечӀонани, нижищха кӀудиял чагӀи рукӀине? Дица рикӀкӀун дунго кӀудияв чи, щай уже 40-ялъ дун вахун вуго, дун уже херав чи рикӀкӀуна. 40-йид вахарав чи, дие уже кодоб гӀанса кквезе сунатаб буго жакъа дие. Жакъ нуж релъанхъилха дица кодоб гӀансаги ккун дун гьанив вачӀанани. Щай нилъер цо гӀадат хӀисабалда нилъер билълъанхъараб жо чӀо 40 сон барав чияс гӀанса кквезе. Ва амма аварагас абураб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, сунатаб буго 40-ялъ рахиндал гӀанса кквезе. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, заман щун буго нилъее. Пикру гьабизеги заман щун буго, гӀакълуги буго нилъеда жаниб, щивав чиясе гӀураб. Жакъа нилъ цинги гьеб жамагӀат гьабун как базеги рачӀунел гьечӀонани, метер къиямасеб къоялъ хусраналлъун, банкротал ккарал чагӀилъун нилъ рукӀуна, хириял диналъул вацал. Банкроталда ккарал. Щай щибниги жо нилъер батизеги батичӀеб мехалъ, гьабураб жоги доб рияалъги хвезабураб мехалъ, жакъа нилъеца Аллагьасда цере рахъа мехалъ щиб жо абил, хириял диналъул вацал, дидаса байбихьун. Гьелцинги рачӀа, цинги гьеб как ахӀараб мехалъ, жиндир ресги бугонани, заманги бугонани, сахлъиги бугонани, какги бан, бищун цӀикӀкӀун балеб жо буго 10 минут. Гьанже жинда азкаралда чӀезе кӀолев гьечӀонани, цинги жиндир гӀедегӀун ин вугонани, какги бан аха, гьедигӀан чӀезе кӀолев гьечӀонани. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьарун хӀисабалда абулуго, метер къиямасеб къоялъ нужеца нижер гьал бохдул кквечӀего рукӀине, тӀоцебесеб иргалда гьеб, тӀоцебесеб иргалда Аллагьасе гӀололъун, кӀиабилеб нужеца нижер бохдул кквечӀего рукӀине, нужеца щай нижеда гьаб жамагӀаталъул какалъул хиралъи бицинчӀебилан абун. Гьале бицун буго нужеда. Босе, рачӀа, цингиги хӀадуре къиямасеб къоялде. Гьелцингиги Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, къуват кьеги ва гьединго жамагӀат гьабун какде рачӀине сабруги, тавфикъги ва гьединго сахлъиги кьеги, хириял диналъул вацал. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. КӀиабилеб цо кӀиго лъазаби гурищ бугеб? Цо кӀиго лъазаби буго, хириял диналъул вацал, гъоркьиса, гьанже хӀажалъул буго цо, кӀиабилеб буго гьаб нилъеца Палестиналъе гьабизе кколеблъун бугеб дугӀаха. ХӀажалъул буго гьадинаб жо, Саудиялъ исана цӀияб лъазаби буго бачӀун. ТӀоцебесеб декабралда щвезегӀан, гьанже гьениб щиб жоха хутӀун бугеб, исана хӀежалде ине ракӀалда бугел чагӀи ругонани, тӀоцебесеб декабралда щвезегӀан гъоркьисго букӀараб багьа буго. 5500 доллар прямой рейс, 4800 доллар иорданский, дубайский рейс. Гьанже гьелдаса хадуб гъоб Саудиялъ багьа бахинабиялда рекъон, цингиги нилъераб Дагъистаналда Марвалъги ва гьединго цогидал фирмабацаги багьа бахинабул. Ва гьединго гъоркьиса Рамазан моцӀ лъугӀинегӀан рукӀана документал росула. Ва Рамазан моцӀ лъугӀаралдасаги рукӀана документал росула хӀажалде. Исана Саудиялъ абулуго, 29-абилеб марталда щвезегӀан кьезе кколел документал жанире. Гьелцинги исана хӀежалде ине къасдги бугев, ниятги бугев, сахлъиги бугев, малияб рахъалъан жиндир ресги бугевлъун вугев чи ватанани, гьабсагӀатго нужеца гьел документал жал кьун тезе бегьула, определённый къадар кьун тезе бегьула гьабсагӀат, кинабго къадар кодоб батичӀунани, цинги доб бакӀал бронировать гьабунги тезе ва гьединго гъоркьисинаб багьа цингиги нужеца гъобе кьезеги букӀине. Хадуб цинги багьа лъар мехалъ, гьаб щайила багьалъул бугилан абун, цингиги нилъецацин Марвалда гӀайиб чӀвала, Марвалда гӀайиб чӀвазе кколаро, гьеб буго Саудиялъго багьаги гьабун, гьелдаса хадуб цингиги цогидал фирмабаца жиб багьа гьабулеб жо. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьеб буго цо. КӀиабилеб, нилъер щибаб, цинги щивав чияс, жакъа нилъеда лъала гьеб Палестиналда бугеблъун бугеб ахӀвал-хӀал, кутакалда захӀматаб хӀал буго, цингиги нилъер гьеб бакӀалда хал гьабунани, чӀвалел чагӀи лъималги ва гьединго руччабиги руго цӀикӀкӀараселха. Цо классалда жаниб, нужедаги бихьун батила, цо классалда жаниб цониги лъимер гьечӀо чӀаго хутӀараб. Цониги лъимер классалда жанибха. Гьединго тухумал тӀагӀараб, цингиги рос-лъадиги лъималги тӀагӀараб, цинги ай чӀварабин абунха. Гьел цингиги гьединаб захӀматаб буго заманги ва гьединго гьезде тӀаде щвараб гьебгиха. Жакъа гьезда унтараб жо нилъедаги унтизе ккола. Гьезде тӀад бачӀараб гьеб балагь нилъеда тӀад бачӀараб гӀадин нилъеца гьеб къабул гьабулеб гьечӀонани, нилъ щал бусурбабиха рукӀунел, хириял диналъул вацал. Гьеб гьезда унтараб жо нилъедаги унтизе ккола. Гьанже нилъеда бажарулеб щиб жо гьезие бугеб? Бажарулеб жо буго гьезие, гьеб бакӀарулелъун бугеб, нага гьеб фонд «Инсаналъ» 20 миллион бакӀарана, гьабсагӀат цӀидасан жигиги 30 миллионги бакӀарулев вуго. Нилъер цинги фонд «Инсаналъул» представителал руго Египеталда, гьез цинги доб международный доб Красный моцӀ ишха доб багӀараб моцӀ, цингиги дозда тӀадкъан буго кинаниги медикаментал, дараби гьез росизе. ва хутӀараб цинги доба бугеб кӀудияб заводалдаги ун, цинги гьезие продуктаби, цинги гьез росизеги росун хӀадурун, гьеб гуманитарный помощьги битӀулго гьеб 20 миллионалде. Жегиги цинги 30 миллионанцай бакӀариз уже, гьебги процессалда буго, жакъа 4 миллионгӀан жо уже бакӀарун бугин ккола, сон церекъ жиб байбихьараб. Гьеб кӀолев чияс малияб рахъалъан, кӀоларев чияс дугӀа гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Щибаб къоялъ, щибаб какалда хадуб. Ва гьединго хас гьабун гьаниб щивав имамзабаздаги абураб буго, нижедаги тӀад къараб буго, рогьалил какалда хас гьабун, цинги гьезие Палестиналъул бусурбабазе ва гьединго дуниялда ругелщинал бусурбабазеги дугӀа гьабилан абун. Гьел цинги, хириял диналъул вацал, гьеб дугӀа кам нужеца тоге. Ккер гьаниб цо Тухчар росулъа КӀижендерил цо вас, мотоцикл тункизеги тункун, аварияги гьабун гъос, гъосул гьаб ключицаги бекун, операция гьабизе гьенив Хасавюрталда вегарав чи наркозалса вигьунеб мехалъ, гъос абулеб жеги гъосда гъоб лъалечӀулъул бицунеб жо, нужеца гъоб Палестиналъе дугӀа гьабурабищила. ГӀараб мацӀалъ жинцаго гьагъаб бакӀалда дугӀа гьабулеб гъос. ГӀараб мацӀалъ. Гьезие дугӀа гьабизе кколел нилъеца рогьинегӀанин абулеб гъос. Гьагъаб ракӀалда жаниб бугеб жо, нилъер гьаб кӀалдисан гуреб къватӀибги бачӀунаро, хириял диналъул вацал. Гьел цинги гьагъадинаб ракӀалда букӀине ккола нилъерги, гьел нилъер диналъул вацазе дугӀа гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас къабулги гьабеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.